السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في قناتي وقناتكم مواهب يومية وخياطة. اليوم البنات راح نوري لكم المشتريات اللي شريتها من سيفورا. كما شفتوا حطيت لكم فيديو على التخفيضات اللي داروها على كل les parfums سواء كان من رجال او نساء. اليوم راح نوري لكم هذو الحوايج اللي شريتهم ونخلي بنتي هي اللي تقول لكم عليهم وعلى le prix تاعهم. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons faire une vidéo qui va présenter les nouveaux produits de chez Sephora. Donc ici, nous avons la base des yeux pour le fard à paupières. Donc c'est une base en fait qu'on va appliquer juste après avoir appliqué la première couche de fard à paupières. Et c'est pour en fait garder l'intensité du pigment de la deuxième couche. Donc elle est au prix de 16 euros. Ici, nous avons de chez Benefit, ça va servir pour cacher les pores. Donc voilà, là c'est le petit format et il est au prix de 14,90 €. كما قلت لكم البنات، هذه دير 16 اورو وهذه دير 14,90 €. ومن بعد هذه Donc ici, là, c'est un roller pour le visage rose quartz comme pierre. Il est à 19,99. البنات فيه ثاني la trousse، وين كي تستعملوه ديروه في la trousse تاعو، في la poche تاعو. وهذه هذا ال roller يستعملوه في الوجه، كما احنا نقولوا نديرو به مساج، وهكذا يشد الوجه كما تشوفوا. وهي في الاحسن يقول لك ديريه في ال frigo، comme ça كي تستعمليه يعود fraîche، يشد لك الوجه. وهي شراتها من سيفورا دير 19 اورو يا البنات، presque 20 اورو. ومن بعد هذو كما تعرفوهم تاع الاظفار pour tailler les ongles. Lime à ongles qui est à 3,99 €. Il y a combien dedans? Il y en a deux. Il y en a deux. Donc ici, nous avons une base hydratante à appliquer sur la totalité du visage. Elle est à 13,99 €. Il faut l'appliquer juste avant le fond de teint, etc. Et juste après avoir nettoyé le visage et l'avoir bien hydraté, vous l'appliquez et vous pouvez travailler votre visage. Elle fait 13,99 €. Ici, nous avons un mascara de Sephora waterproof qui est à 14,99 €. Et enfin, pour finir, on a une poudre compacte de chez Laura Mercier. Donc ici, nous avons la célèbre poudre libre transparente de chez Laura Mercier qui permet de fixer le maquillage pendant 12 heures et procure un mini fini mat et ultra léger. La formule anti-reflet crée un effet flou et subtil qui estompe l'apparence des ridules et des imperfections. Vous pouvez l'appliquer à l'aide d'une houppette ou par exemple d'un beauty blender que vous allez tapoter légèrement au-dessus pour appliquer sur la zone que vous voulez rendre mat et que vous voulez fixer par exemple. Donc ici ça s'ouvre comme ça sur le côté, ça se présente comme ça et la poudre elle remonte. Donc voilà, c'est une bonne poudre de chez Laura Mercier. Voilà. Alors ici, là, c'est pas chez Sephora, c'est Aromazone qui est ici. C'est huile de jojoba, très bien pour la peau, les cheveux, rend doux, hydrate en profondeur, sans gras, anticomédogène. Et ici, nous avons aussi de chez Aromazone l'huile de moutarde qui est connue pour ses propriétés pour la peau, mais aussi surtout pour ses cheveux, pour la pousse des cheveux. Voilà, ça c'est pour les achats de Sephora, tout ce qui concerne le maquillage et tout. Et après, ils donnent, comme tu achètes plus cher leurs produits, ils te donnent des Des échantillons de parfums, mais aussi de crème par exemple, de chez Origine Ginzing. Ici, nous avons une crème rafraîchissante pour les yeux et pour éclaircir et dégonfler. Et là, nous avons Yves Saint Laurent, la petite robe noire. Black Opium et Good Girl de Carolina Herrera. Ça, c'est les donne gratuitement, ouais. Oui. Bon, les filles, comme vous avez vu, on a présenté les produits de Sephora. Maintenant, je vais passer aux autres achats. Par exemple, ça c'est le... Ça c'est une balance nutritionnelle de chez Action. Vous allez pouvoir calculer tous les grammes, enfin le gramme de l'aliment, mais aussi l'apport calorique des aliments. Donc là, par exemple, vous posez votre... là, vous allumez. Vous pouvez... C'est un exemple, les filles, juste pour voir le grammage. Attendez. Il donne la calorie de gramme. Donc là, pour changer les unités, alors elle est disponible en grammes, en ose, en d'autres unités. Là, par exemple, si vous voulez peser des aliments normaux dans votre cuisine, ça sera en grammes. Donc là, on l'a mis en grammes. Si vous voulez peser, ben là, ça affiche comme d'habitude. Mais par exemple, si vous voulez voir les calories, par exemple, d'un œuf, vous allez poser votre œuf et il y aura le carnet qui sera avec pour voir tout ce qui est le nombre de protéines, de glucides, etc. compris dedans. Donc à la fin, par exemple, vous allez avoir des choses affichées comme ça. Donc là, il y aura le gramme, il y aura en bas les calories, les protéines, etc. Et tu l'as acheté combien celle-là? Je l'ai acheté au prix de 9 €, quelque chose comme ça. Voilà. لقيتيها في الجهة تاع la vaisselle, c'est ça. وهنايا البنات نرجع لكم على ركن الخياطة. كما شفتوا هنايا راني شريت هذا القماش راكم تشوفوا فيه هنايا. كاين اللي يديروه جلابات، كاين اللي يديروه des robes de soirée، كل واحد كيفاش يديروا. البنات كما راكم تشوفوا هنايا عندي زوج زدوره، شريت زوج زدوره. قولوا لي برك في ال commentaire واش تحوسوا نخيط لكم مع ال noir، est-ce que ندير لكم هذا اللون الاسود مع القماش باه نوري لكم برك معناتها الاسود نقدروا نديروا معاه حاجه واحده اخرى، هذيك الالوان اللي تجي متكامله مع بعضها، ولا ندير لكم هذا ال doré من مع القماش الاسود. المهم في ال commentaire. المهم البنات قولوا لي شو نخيط لكم في المره الجايه، est-ce que نخيط لكم هذا القماش الاسود مع ال doré ولا نخيطوا لكم مع هذا اللون، هذا القماش الاسود. Après عندي هذا القماش الابيض ثاني شويه خشين هكذا، نحوس نديرو برنوس للعرايس. المهم قولوا لي كما راكم تشوفوا هنايا عندي هذا الدونتيل، نسيت حاوسوا نخيط لكم البرنوس هو الاول ولا هذه الروبه مع الزدوره اللي جبتهم. المهم البنات خلوا لي في تعاليق من الاسفل وانا الاولى نبدا لكم بها. وبهذا اخواتات نختم معاكم هذا الفيديو لنهار اليوم. كما قلت لكم اذا تحبون نخيط لكم البرنوس هو الاول قولوا لي في التعليق. اذا كنتوا حابين تخيطوا هذاك القماش الاسود مع هذو الزدوره اللي شفتوهم قولوا لي في ال commentaire وراح نلبي لكم الرغبه تاعكم. بهذا الفيديو استودعكم ونخليكم في رعايه الله وحفظه في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.